Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, taˍ uiˍ yawˆ yan kuiˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yaꞈ shawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ ngaˬ awˬ to huˉ taˍ leh awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon piˇ laˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ k'o kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ shawˉ k'o awˬ hk'e leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o shu dawˆ ve teˇ maˬ teˇ maˬ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi shawˉ g'a henˇ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ chaw teˇ hk'aˇ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to k'awꞈ k'oˆ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ paˇ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh paˇ k'ai taˍ ve htaꞈ awˬ lawn peuˬ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo teˇ pawˆ tiˉ ce la ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ le. Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chaw, hk'e k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e le lo laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ tan chaw yaˇ htaꞈ tawˇ yaw tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ piˇ ve, nawˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, aˉ yaˇ tcuhˉ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh uiˍ jaˇ ve aˉ yaˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ g'a taˍ ve, Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ chi ve teˇ g'aˇ ve mawꞈ k'aw chi hk'aˬ hk'e le ve mawꞈ k'aw g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve mawꞈ k'aw chi ve awˬ hk'e leh yawˇ yaw gaˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a yaw ce. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve hk'a shuˍ k'o, yawˇ yaw gaˇ ve hk'a shuˍ k'o, yawˇ ve mawꞈ k'aw htaꞈ siˉ kaˇ maˇ teh ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ ve oˇ hk'e le ve maˇ g'a hpehꞈ piˇ ce. A shu yawˇ yaw gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaw ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha tcuhˉ laˇ ve aˉ yaˇ chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi. Haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yaw tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaw maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o hk'a leh yawˇ g'a yawˇ ve laꞈ sheh htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh yaꞈ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ gawˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ g'a la tuˬ awˬ pon, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo g'a k'awꞈ gu te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yonˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ yonˍ g'a daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ gawˬ k'ai tuˬ awˬ pon, kanˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi g'a te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ hawˉ lo ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ baˆ teˇ awˬ hk'aw lo awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve သံတမန် tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Heˍbrehˇ hkawˇ k'o မလၢၵ်ႈ tehꞈ k'oˆ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ aw le. Ngaˬ hui kaꞈ g'a kaˉ ve yoˬ nyi shawˉ. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ lo ve tawˇ hkawˇ sha tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ nu teˇ mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'oˍ paˍ. Ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ chi teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sha tanˇ chi ve oˇ awˬ kaˍ nu teˇ mvuhˇmiˬ lo ca k'awꞈ yuˬ k'oˍ ve piˇ ve le. Oˇ hk'e le ve chaw k'oˆ ve yoˬ ce. Hk'e k'o uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ awˬ tan naˉ neˬ le, jawˇmawˇ awˬ tan awˬ kaˍ nu ve teˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ oˇ ve မိတ်သဟာယ awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve naˉ, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ g'a yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ neˬ le, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ chi ve nyiˇ mvuhˇmiˬ chi, hk'e k'o ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ kaˍ nu ve chaw teˇ hpaˍ ca yaꞈ la puiˉ law k'o hk'e leh g'a ga laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, hpehˇ peuˬ a ve chaw, mvuhˇmiˬ awˬ tan le, oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o Heˍlaˍsaˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, presbyterion tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Hk'e k'o tcuhˉ kuiˬ chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-o ce. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ k'ai ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve sha tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ chiˇ leh awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo k'awꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve sha tanˇ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ leh chaw yaˇ geh lo g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, ponˬ aˉ ve ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo taˍ nyi nyi k'o kaꞈ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ lo chi awˬ hk'aw leh vuiˇ daꞈ k'ai ve. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi kaꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, hk'e k'o oˇ hk'e leh G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˍ lo vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve sha tanˇ chi ve htaꞈ pfuhˇ leh awˬ hk'aw leh g'a k'awꞈ te tuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, H awˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ H naˉ neˬ le. Awˬ lawn peu teˇ mehˆ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, highest, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve naˉ ne le. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ce, shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve aˉ yaˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'e k'o, yaꞈ nyi gaˬ la ve taˍ uiˍ yawˆ yan kuiˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le chi aˬ htoꞈ ma pfuhˇ ve le k'oˆ k'o, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve aˉ yaˇ pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ yaˇ cuˇ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma aˉ yaˇ le k'oˆ k'o leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ tan te shehˍ ma k'oˆ ve aˉ yaˇ hpehꞈ ve ce. Chi aꞈ kehˉ uiˍ ve aˉ yaˇ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ ce. Ngaˬ hui chaw pehˆ pehˆ maˇ heˆ le. Uiˍ jaˇ ve aˉ yaˇ lonˉ htaꞈ pfuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le tehꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw leh ce. Ngaˬ hui chi aˉ yaˇ chi ve pfuhˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh le k'oˆ k'o, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ tan te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi ngaˬ hui yeunˇ tcuhˉ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o ngaˬ hui Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ chi awˬ hk'e leh Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ taˍ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ chaw leh Heˍlaˍsaˆ chaw hui htaꞈ ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ htawˇ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ ce. Hk'e k'o chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e leh, Pawˇluꞈ chi, Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Pawˇluꞈ chi yawˇ te ve yoˬ ce, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ ce. Hk'e k'o hk'e leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ ngaˬ hui uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve aˉ yaˇ chi ve pfuhˇ ve k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh aˬ ma le k'oˆ k'o hk'e leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'oˆ g'a maˍ g'a shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve pa taw leh, ngaˬ hui lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Naˍ baˆ teˇ, highest, daꞈ kehˬ mvuh jaˇ ve naˉ ne le uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e te leh naˍ baˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi hardest, hardest aˬ ma le k'oˆ k'o hk'e leh, haˍ kaꞈ haˍ jaˇ mehˍ le. Haˍ jaˇ, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Haˍ jaˇ ve kanˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ce, awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ beˬ yuˬ, neˇ haiˬ beˬ yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui veuꞈ deh leh pfuhˇ taˍ-oˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw leh awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh haˍ jaˇ le k'oˆ tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh mehˆ shiˍ te leh g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve maˇ heˆ ce. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh aˬ ma le k'oˆ k'o haˍ jaˇ ve kanˉ chi ve teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ce, awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi. Shehˆ maˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, holiest, daꞈ kehˬ jaˇ ve ce. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ ve aˉ yaˇ ngaˬ hui pfuhˇ ve k'oˆ ve chi daꞈ kehˬ jaˇ ve aˉ yaˇ teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ ve yoˬ ce. Chaw daꞈ jaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le, daꞈ kehˬ jaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a pfuhˇ ve pa taw leh ce. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw hk'awˇ lehˬ hk'awˇ yuˬ tuˬ tiˇ pehˍ tuˬ leh te luˬ tuˬ awˬ pon ceh laˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ ce. Hk'e k'o hk'e leh, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ, a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ceh kaꞈ maˇ heˆ heˆ te leh, a shaꞈ teꞈ ve biˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ piˇ laˇ g'a ve, piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ. Hk'e ve pa taw leh, oˇ hk'e cawˬ cawˬ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ceh kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon te laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan ngaˬ hui g'a te ve pa taw, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui g'a ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a pfuhˇ ve pa taw leh, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ ce le. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, H awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma le k'oˆ k'o, happiest, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ce. Ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve law le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui g'a te ve pa taw leh, Nawˬ htaꞈ awˬ tan te shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ ve yoˬ mehˍ, awˬ tan te shehˍ ma te tcuh laˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh k'ai loˬ k'oˆ leh ngaˬ hui htaꞈ ca hpehˇ pawehˬ laˇ ve, hpehˇ peuˬ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ aˉ yaˇ kaꞈ k'awꞈ tcuhˉ laˇ sheˍ leh, yawˇ awˬ tan te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ maˍ laˇ sheˍ leh kaꞈ, ngaˬ hui geh kaꞈ teˇ geh chehˇ a laˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh, ngaˬ hui htaꞈ tcuh peu laˇ shehˍ hpaˇ geh ngaˬ hui teˇ geh kanˉ g'a te ve htaꞈ pa taw leh, awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ tan te shehˍ ma k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 28 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ hui Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te tuˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ce. Hk'e k'o hk'a leh, ngaˬ hui htaꞈ aˬ maˇ hkanˍ chehˇ piˇ a laˇ ve naˉ ne le. Ngaˬ hui htaꞈ ceh hpehˇ pawehˬ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o chi ve aꞈ kehˉ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve, chi ve aꞈ kehˉ aˬ maˇ hkanˍ chehˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ cawˬ ce. Kanˉ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ leh kanˉ geh teˇ geh ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ leh ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ naˍ baˆ nyiˇ awˬ hk'aw lo awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui H awˇ ma htaꞈ pfuhˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ nu liꞈ mehˆ hpfuhˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo luˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma luˬ shawˍ le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ laˇ. Luˬ chehˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui ngaˇ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo naˍ baˆ teˇ chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw a shu yawˇ puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo luˬ jaˇ ve yoˬ ce. K'oˆ gaˇ ve chaw maˇ hkawˇ k'o a yehˬ a chehˇ naˉ ne le. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ awˬ hk'aw lo a yehˬ a chehˇ cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ puiˉ puiˉ ve chaw maˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Hk'e k'o hk'a leh ngaˬ hui ve a yehˬ a chehˇ oˇ ve chaw hk'a leh ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'e le g'a hpehꞈ piˇ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve ce. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve a yehˬ a chehˇ yawˇ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ chaw hk'a leh venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve. Hk'aˬ teˇ ceuˬ k'awꞈ nyi kaꞈ nyi, hk'aˬ ve teˇ hpawˇ lo nyi kaꞈ nyi, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ teh leh nyi kaꞈ nyi, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ hpawˇ lo shu mehˆ shiˍ hk'aˬ nyiˇ chi shiˍ hk'aˬ nyiˇ ha shiˍ hk'aˬ nyiˇ hiˉ shiˍ chi nyi kaꞈ chi nyi, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ ma loˍ shawˍ law le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ce. Awˬ miˇ ma nyiˇ g'aˇ heuˆ te leh awˬ tan te shehˍ hpaˇ te maˇ hpehꞈ. Awˬ hpawˇ nyiˇ g'aˇ heuˆ a leh awˬ tan te shehˍ hpaˇ te k'o maˇ cawˬ ce. Hk'e k'o hk'a leh ngaˬ hui ve a yehˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw kaꞈ g'a k'awꞈ hpehꞈ awˬ ce. Shaˍ tiꞈ k'oˆ ve chaw awˬ leuˉ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh naˉ ne le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ maˇ k'oˆ, shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo oˇ chi maˇ kehˬ ne, chi beuꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ne k'oˆ leh pehˆ le leh te maˇ hpehꞈ ce ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi. Awˬ lawn k'o hk'a leh ngaˬ hui uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve aˉ yaˇ ngaˬ hui pfuhˇ ve htaꞈ pa taw leh, shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw, shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve yoˬ ce. Nyi ma taˍ puiˉ ve chaw kaꞈ g'a k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve ce. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ laˇ k'oˆ k'o g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ aˬ ma le, ngaˬ hui nyi ma taˍ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ awˬ ce. Haꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ po htawˇ maˇ te ve yoˬ, ngaˬ hpehˇ baˬ ve yoˬ k'oˆ leh pawˆ tawˆ e ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, awˬ mawˬ awˬ shaˍ kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ lawn kaꞈ maˇ kaˇ kaˇ te leh, hk'a yehˇ baˬ ve, oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ piˇ ce. Haꞈ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ nyi ma g'a taˍ puiˉ ve yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ ceuˬ, sha ve awˬ ceuˬ, paw sha ve awˬ ceuˬ, awˬ bon awˬ shinˉ chiˉ ma ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ, nyi ma taˍ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ce. Awˬ bon awˬ shinˉ g'a maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh kanˉ chi ve htaꞈ leuˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ k'oˆ ve. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ nyi ma taˍ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ te ve chaw g'a hpehꞈ ve ce. Te gaˇ ve htaꞈ te ve chaw maˇ heˆ. Te gaˇ ve htaꞈ k'o teˇ hkeh tiˉ haˆ haˆ te peuˬ a ve, maˇ te gaˇ ve htaꞈ k'o teˇ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ maˇ te sheˍ, nyiˇ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ maˇ te sheˍ. Oˇ hk'e le ve maˇ heˆ ce. Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve chaw, te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ tehꞈ. Hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw chi ve teˇ maˬ chaw hk'a leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ lu diˬ jaˇ ve yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo luˬ chehˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ chaw hk'a leh hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw, hkehˉ chaw htaꞈ nyi bawˬ ve chaw maˇ hpehꞈ ce. Maˍ piˇ puiˉ ve chaw kaꞈ g'a k'awꞈ hpehꞈ piˇ ve yoˬ ce. Yawˇ ceh tiˉ shiˍ keu a leh maˇ hpehꞈ. Yawˇ shiˍ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu kaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon maˍ piˇ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chaw hk'a leh, a yeꞈ a chehˇ, ngaˬ ve a yeꞈ a chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve chaw ngaˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ tan te shehˍ ma awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ hk'oˆ shu teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˉ ne le, shu awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ce. Shu ngaˬ hui a nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, Maꞈhtehˍ liꞈ 5:13 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, piˇ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, henˇ yuˬ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ a laˇ ve chaw hk'a leh, aˉ lehꞈ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve naˉ ne le. Aˉ lehꞈ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve mehˍ le. Aˉ lehꞈ hkuiˉ daw hpehꞈ piˇ maˇ k'oˆ mehˍ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ tan te shehˍ ma k'oˆ ve chaw hk'a leh aˉ lehꞈ hkuiˉ daw maˇ hpehꞈ, aˉ lehꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ce. Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma aˉ lehꞈ hkuiˉ daw hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˇ g'a laˇ? Maˇ yehˇ g'a le. Hk'e htaꞈ pa taw leh shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, aˉ lehꞈ ve a yeˍ chehˇ, aˉ lehꞈ ve awˬ hkui, aˉ lehꞈ awˬ hk'aw puiˉ ve cheˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve yoˬ ce. Hk'e k'o hk'a leh ngaˬ hui daꞈ ve awˬ meh cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te ve yoˬ ce. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'a leh a shu yawˇ ve raˍzaˍvaˍ htaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ bvuhꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ ve raˍzaˍvaˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ hui teˇ hpaˍ ve raˍzaˍvaˍ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, a shu yawˇ awˬ to g'a cuˇ caˇ ve yoˬ ce. Daꞈ ve awˬ meh cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh cawˬ leh mehˍ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ htaˇ shu awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ la g'a ve htaꞈ pa taw leh, naˍ baˆ nyiˇ ngaˬ hui shu henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ shawˍ ve yoˬ ce, loˍ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a k'awꞈ cuˇ caˇ ve yoˬ. Naˍ baˆ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi k'o awˬ hk'a leh, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ g'a ve chaw, uˉ peunˍ g'a ve chaw, g'a ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh g'a kaꞈ g'a ve, oˇ hk'e le ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ce. Yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw, yehˬ k'a htaꞈ haꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ lawn k'o, Pawˇluꞈ hk'a shuˍ yehˬ k'a maˇ ca ca ve chaw maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw leh le, yehˬ k'a cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ g'a leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ haꞈ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ce. Awˬ miˇ ma awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ ce. Ka tiꞈ yeˬ a ve ne maˇ baˬ chehˇ a ve yoˬ. Maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi maˇ baˬ baˬ te a leh kaꞈ, ka tiꞈ maˇ yeˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ baˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ te keunˍ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ te keunˍ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ kaˍ lo yeˬ yeˬ neˬ neˬ peuˇ peuˇ le le, နွေးနွေးထွေးထွေး cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'a te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce le. Chi ceh tiˉ kaꞈ laˇ k'oˆ leh maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve na g'a chehˇ ve chi awˬ hk'a leh, yaˇ maˍ ve k'oˆ k'o hk'a leh awˬ e ve kanˉ ceh tiˉ maˇ awˬ ve chi ceh hk'e le na g'a chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve k'oˆ ve chi awˬ e teˇ g'aˇ ve kanˉ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ. Yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ ceh tiˉ maˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ tan te shehˍ ma teˇ g'aˇ ceh tiˉ ve kanˉ maˇ heˆ. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hpawˇ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a ga maˍ laˇ ve law k'o, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi awˬ g'aˇ nuˇ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ miˇ te naˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ a maˇ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ maˇ oˬ, yaˇ awˬ pa maˇ g'a ga maˍ laˇ leh k'oˆ yoˬ tiˉ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ yaˇ maˇ ga maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh ce, awˬ e teˇ g'aˇ tiˉ maˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh dawˇ a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'a shuˍ daꞈ la laˇ a kaˇ k'o awˬ hk'a leh hk'a biˇ biˇ maˇ daꞈ la g'a. Chi ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui paw teh taˍ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve, maˍ piˇ g'a ve, nawˬ ka tiꞈ yeˬ taˍ ve yehˬ shehˍ ma geh teˇ geh, nawˬ ka tiꞈ yeˬ taˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ geh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o, bon maˍ ve cheuˬ leh maˍ piˇ ve, shu aꞈ maˍ piˇ ve cheuˬ ve ceh tiˉ maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ nehˬ le. A shu yawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ maˍ cheuˬ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ce. A shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'o, naˍ baˆ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a jaw k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui g'a jaw k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a jaw k'ai ve yoˬ ce. Awˬ tiˉ k'o hk'a bvuhˆ caˆ lehˬ, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ lawꞈ lawꞈ ca leuˉ dawˬ leuˉ ve bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ caˇ ve le. Oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a te ce, g'a jaw k'ai tuˬ awˬ pon lo yoˬ. Oˇ hk'e te caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve htaꞈ pa taw leh, a maˇ teˇ maˬ htaꞈ heuˆ-oˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ meh k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi yaw k'ai ve yoˬ. Eˬ, oˇ teˇ pawˆ htaˇ e le, chi hk'e te chehˇ mawˬ, oˇ hk'e te chehˇ mawˬ k'oˆ-oˬ maˇ heˆ le. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, awˬ tan te shehˍ hpaˇ g'a jaw k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a jaw k'ai ve yoˬ ce. Chi ceh tiˉ kaꞈ laˇ k'o k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Jaw tiˉ k'o jaw k'ai ngaˬ maˇ caˇ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, hawˇ ve yoˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ piˇ ce le. Ngaˬ maˇ caˇ hawˇ ceh hawˇ ve k'oˆ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Hawˇ kaꞈ maˇ g'a hawˇ. Awˬ g'uiˬ awˬ peˆ awˬ shaˉ hk'aˉ puiˍ naˉ neˬ le. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ g'a caˇ, oˇ ve hk'a shuˍ hawˇ kaꞈ maˇ g'a hawˇ ce le. Yaꞈ kaꞈ maˇ g'a yaꞈ daꞈ ce, awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, yaꞈ daꞈ ve awˬ shu kaꞈ yaꞈ daꞈ puiˉ jaˇ, ngaˬ hui taˇ k'awꞈ yaꞈ daꞈ maˍ loˬ k'oˆ ve naˉ neˬ le. Yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a jaw k'ai ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ ngaˬ hui aˬ ma g'a te tuˬ shawˍ, aˬ ma teˇ maˬ htaꞈ g'a jaw k'ai tuˬ awˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, 10 pun teˇ pun maˇ keu ve chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a jaw k'ai ve ce. Aˬ ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, 10 pun teˇ pun ngaˬ hui g'a keu ve yoˬ. Ngaˬ hui chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. G'a ve awˬ hk'aw lo, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo 10 pun teˇ pun chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a keu tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Ngaˬ awˬ hk'a leh awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh keu tuˬ maˇ loˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ chi dawˇ-a ve ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh oˇ hk'e le maˇ g'a dawˇ ce. Ngaˬ kaꞈ g'a ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a ve awˬ hk'aw lo 10 pun teˇ pun chi hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ keu tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'a leh, hpehꞈ g'a k'o jeˬ taˇ chaˇ, jeˬ taˇ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ te maˇ g'a leh awˬ hk'a leh hteuˉ ti hteuˉ caꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh jeˬ g'a yuˬ puiˉ ve law k'o, ca chiˇ-a puiˉ ve law k'o, aˬ ma g'a k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ k'o, nawˬ chiˇ-a ve teˇ pawˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh g'a shaiˍ ve yoˬ le. Teˇ haiˬ yuˬ kaꞈ yuˬ, teˇ hinˉ yuˬ kaꞈ yuˬ, ca lawˬ-a ve maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, lawˬ-a ve teˇ pawˆ k'o hk'a leh, lawˬ g'a ve teˇ pawˆ k'o hk'a leh shaiˍ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ chiˇ-a ve teˇ pawˆ k'o k'o hk'a leh g'a shaiˍ piˇ ve yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh, jeˬ shaiˍ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Jeˬ yuˬ ve yuˬ k'o shaiˍ, maˇ shaiˍ ve taˇ te, maˇ k'awꞈ piˇ ve taˇ te tehꞈ, ngaˬ hui g'a jaw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve cawˇ awˬ na kaꞈ k'oˆ aˉ taˇ naˉ ne le. Hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ ve, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chi teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ le. Maˍ piˇ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ce. Shu aꞈ kaꞈ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a kaꞈ maˍ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve tuˬ loˍ ve. Chi ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to aꞈ kaꞈ yawˇ maˍ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui awˬ pawˆ maˇ chaweh shu aꞈ ceh maˍ hpehˇ-a ve, awˬ pawˆ maˇ chaweh a shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ceh maˍ hpehˇ-a ve, a shu yawˇ awˬ to g'aꞈ te-aw laˇ k'oˆ k'o maˇ te, a shu yawˇ awˬ to aꞈ k'o maˇ maˍ, a shu yawˇ awˬ to chaw maˍ paˍ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, maˍ piˇ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ-aw tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to aꞈ kaꞈ yawˇ maˍ piˇ puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ maˍ leh awˬ hk'a leh, ngaˬ awˬ to kaꞈ ngaˬ maˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ awˬ to kaꞈ na yuˬ ve law k'o, nawˬ ve yehˬ k'a, nawˬ shu aꞈ maˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na yuˬ la tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui g'a k'awꞈ coˇ caˇ ve yoˬ. Nyi ma zuhˬ ve chaw g'a hpehꞈ piˇ-oˬ ce. Ngaˬ awˬ to aꞈ kaꞈ tanˬ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shu awˬ hk'oˆ lo nyi ma zuhˬ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi ma maˇ zuhˬ ve teˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma maˇ zuhˬ ve awˬ ceuˬ cuˇ ve chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ lo ve kanˉ teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ nu ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui pfuhˇ-a ve awˬ ceuˬ cuˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo ceh tiˉ ca hpeuꞈ hpoˆ-e le, hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo ceh tiˉ ca peꞈ hkoˇ-e le k'oˆ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui ca peꞈ hkoˇ-e ve yoˬ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pawˆ maˇ chaweh ngaˬ hui nyi ma zuhˬ maˇ g'a. Nyi ma ngeh ve naˉ ne le. Shu aꞈ k'o nyi ma zuhˬ chaweh g'aw taˍ ve tehꞈ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui nyi ma zuhˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to aꞈ kaꞈ taˍ leh k'oˆ naˉ ne le. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'aꞈ te cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui nyi ma zuhˬ chaweh taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ veuˬ le, nyi ma zuhˬ chaweh taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ha teˇ k'o cawˬ g'aˇ tuˬ yoˬ naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a k'awꞈ coˇ caˇ ve yoˬ ce le. Hk'e k'o, ngaˬ hui a naˍ hpehꞈ a laˇ k'o teˇ k'o lehˬ, a naˍ chi ve aꞈ gu gu k'o awˬ leh meuˇ gaˬ k'o a naˍ tiˉ k'o na ve naˉ ne le. awˬ kuiˉ awˬ ha teˇ k'o cawˬ aˉ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma maˇ sha kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ ca tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ kaꞈ, a ciˉ lehˬ awˬ ha lai lehˬ cawˬ aˉ tuˬ yoˬ hehˉ awˬ leh. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'awꞈ te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ nuˇ lehˬ yaw ve tawˇ yaw shaˉ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ yaw ve chi ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'aꞈ te tuˬ cawˬ shawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Tawˇ nuˇ lehˬ yaw tuˬ awˬ pon, nyi ma maˇ sha k'o awˬ hk'aw leh tawˇ yaw ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Ha lehˬ htaˇ k'o tawˇ yaw ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh ha lehˬ htaˇ yaw ve tawˇ k'o na sha ve yoˬ. Nyi ma maˇ sha htaˇ tawˇ yaw ve law k'o awˬ hk'aw leh leuˉ leh nyi ma naˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui tawˇ yaw shawˉ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo na sha ve tawˇ teˇ hpaˍ yaw g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ ve le. Awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a coˇ caˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tiꞈ yaˍ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hoˉ lonˉ maˇ gaˬ la sheˍ ve htaꞈ pa taw leh g'a mui law-a ve, awˬ yanˇ gaˬ kaꞈ mui law-a ve, chi hk'e le teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve yoˬ ceˇ. Oˇ k'ai jaˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi leh awˬ hk'aw leh g'a henˇ yuˬ ve yoˬ naˉ ne le. Awˬ yanˇ awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ law ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ nu teˇ maˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. A shu yawˇ htaꞈ cawˇ-a ve chaw htaꞈ k'o teˇ ceuˬ lehˬ, a shu yawˇ maˇ nyi g'a ve chaw htaꞈ k'o teˇ ceuˬ, a shu yawˇ haꞈ ve chaw htaꞈ k'o teˇ ceuˬ, a shu yawˇ htaꞈ ga laˇ puiˉ ve chaw htaꞈ k'o teˇ ceuˬ k'oˆ leh, chi hk'e mehˆ hpfuhˇ nyi ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ piˇ ceˇ. Ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a nyi, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˍ g'a shawˍ leh awˬ hk'aw leh hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo hk'a shuˍ-ehˍ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'aw leh, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hpawˇ lo k'o awˬ hk'aw leh, hpu shi mawˇ jeˬ haꞈ shaˉ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ g'awˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Lehˬ, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'awˇ. Awˬ lawn k'o, shu yonˍ maˇ g'a la ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ hk'aˇ shiˍ a tuˬ, shiˍ a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'awˇ leh chi hk'e te yaˇ, oˇ hk'e te yaˇ, chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ leh ngaˬ hui te gaˇ ve hk'a shuˍ te ve hpu shi, awˬ moˍ ve hpu teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ ne le, hpu tan teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ, chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ g'a te ceˇ le. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a jaw k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, naˍ baꞈ lonˉ shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ loˍ shawˍ law le, aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ jaw k'ai tuˬ loˍ sheˍ ve le k'oˆ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Naˍ baꞈ awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ tan te shehˍ ma teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aꞈ te cawˇ ve theory shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Theory chi ve shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma theory le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ ve bvuhꞈ teh taˍ ve yoˬ le. ဖယ်ရှားခြင်း theory tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. ဖယ်ရှားခြင်း theory, ဖယ်ရှားခြင်း theory. Chi ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o hk'a leh, shawˍ baˬ ve g'a k'oˆ tuˬ laˇ, gaˆ baˬ ve g'a k'oˆ tuˬ laˇ, g'awˆ baˬ ve g'a k'oˆ tuˬ laˇ, oˇ hk'a leh naˉ, ngaˬ hui aꞈ maˇ cawˇ ve aꞈ pa taw leh oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ ve naˉ, ngaˬ hui awˬ teˇ caˇ yoˬ tehꞈ te k'o hk'a leh, caˬ shiˍ g'awˆ ve, ha ma awˬ hk'aw lo caˬ hk'a ha keu-a, caˬ hk'a keu-a leh, aˬ ma pa taw leh caˬ hk'a maˇ g'awˆ ve le. Caˬ shiˍ tiˉ aˬ ma pa taw leh g'awˆ ve le. Caˬ shiˍ chi awˬ maˇ te caˇ ve aꞈ pa taw leh, caˬ shiˍ chi a ciˉ i ve aꞈ pa taw leh caˬ shiˍ aꞈ g'awˆ baˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ဖယ်ရှားခြင်း theory k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a g'awˆ chiˇ a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o hk'a leh ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ ve yoˬ ceˇ. G'a ဖယ်ရှား ve naˉ ne le. Oˇ ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'a leh chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve a loˍ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve a loˍ leh chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi ve nyiˇ maˬ teˇ geh teh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve teˇ maˬ htaꞈ g'a ဖယ်ရှား tuˬ loˍ ve le. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. G'a ဖယ်ရှား tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma g'a leuˆ yuˬ tuˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'o hk'a leh laiˉ ceuˬ cawˬ ve law le maˇ heˆ le. Awˬ meh ceh faˆ leh kaꞈ oˇ g'a kuiˬ awˬ k'o te gaˇ jaˇ le maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui shiˍ ve teˇ hpaˍ chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo k'o hk'a leh sheˉ lai ve le, heuˆ gaˇ ve, caˇ gaˇ ve, te gaˇ ve, pyawˬ gaˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o oˇ hk'e le ve leh G'uiˬsha ve a loˍ chi ve teˇ geh gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaw baˬ tuˬ awˬ pon, oˇ ve htaꞈ jaw k'ai tuˬ awˬ pon chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ g'a nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ caꞈ naꞈ aꞈ kehˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw chi teˇ co-e, chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi teˇ co-e ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ co-e ma a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ chi cawˬ sheˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ leh chi teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shehˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh chi ve teˇ caꞈ naꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui te gaˇ ve hk'a shuˍ maˇ te tuˬ awˬ pon chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh chi ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve awˬ hk'aw lo k'o hk'a leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e maˇ cawˬ ve hk'e yoˬ le maˇ heˆ laˇ. Shu aꞈ g'a lehꞈ ve nyiˉ caˇ ve shu aꞈ naˆ tiˍ a ve lehˬ, shu aꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, nyiˉ te baˆ te ve laiˉ ceuˬ naˉ nehˬ leh, yawˇ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve chaw maˇ hpehꞈ piˇ ce ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui ve co ha chi oˇ teˇ caꞈ naꞈ oˇ teˇ hk'aˇ lo G'uiˬsha geh teˇ geh g'a k'awꞈ k'ai tuˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, chi ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te gaˇ ve hk'a shuˍ taˇ te k'oˆ gaˇ ve naˉ nehˬ le. Oˇ teˇ caꞈ naꞈ k'o awˬ hk'a leh chi hk'e miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh chaw miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'a dehꞈ te aˉ taˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve naˉ nehˬ le. Oˇ hk'e ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui suhˉ jehˬ g'a jehˬ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chi ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo doˆ keu a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'o. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo suhˉ jehˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ shinˉ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'a leh k'awꞈ gu tuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'a leh chi ve teˇ hkui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chaw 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 teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ maˇ haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui pehˬ shaˉ k'o, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, awˬ nu teˇ maˬ kaꞈ awˬ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ga laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chaw maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw leh le, chaw yaˇ ga laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ chaw yaˇ geh lo g'euˆ g'a tuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ le. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw yaˇ geh g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law leh chaw yaˇ geh lo awˬ coꞈ naoꞈ coꞈ hkanˍ leh awˬ hk'a leh le, chaw yaˇ ceh tiˉ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh oˇ te ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chiˇ nyi leh G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha g'aˇ va ve chi ve hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ awˬ pon, chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Hk'e k'o hk'a leh, G'uiˬsha ga laˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon naˉ ne le, chaw yaˇ ga laˇ ve teˇ maˬ htaꞈ chaw yaˇ ga laˇ tuˬ awˬ pon taˇ yuˬ loˍ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Chi ve awˬ hk'a leh ga daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve aꞈ ceh tiˉ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve G'uiˬsha maˇ dawˇ nawˇ ve, oˇ hk'e liˇ cawˬ cawˬ ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon aꞈ kehˉ awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ca ve chaw hpehꞈ piˇ ce. Awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ca ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baˆ teˇ teh ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a tuˬ, piˇ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'o chi ve ngaˬ hui yonˍ a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawˉ ca-oˬ tehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ laˇ ve naˉ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ chi G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ ve kanˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon chi ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh chaw teˇ hk'aˇ lo ပယ်ရှားခြင်း သီအိုရီ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn lonˉ ma yawˇ k'oˆ gaˇ ve chaw Luˉkaꞈ liꞈ 19 htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a shu ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o Saˍkehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ chi yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ sheˍ htaˇ, chaw yaˇ ceh tiˉ yawˇ mawˬ daꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o hk'a leh, yawˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, shu geh lo awˬ hkawnˍ nyiˉ shaw ve, shu geh lo heˍ yuˬ ve, maˇ g'a maˇ hpehˇ nyiˉ yuˬ ve, oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw leh yawˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ la jaˇ le k'oˆ k'o hk'a leh, paw sha jaˇ ve yoˬ. Paw sha jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ ceh tiˉ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh, chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ ma hpehꞈ la le, paw sha jaˇ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh Saˍkehˇ a shu haꞈ jaˇ laˇ k'o k'o maˇ haꞈ, shu nyiˉ bawˬ jaˇ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, shu ve mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ g'a maˇ hpehˇ te leh nyiˉ shaw hiˉ yuˬ luˬ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ho ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyiˉ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ te leh awˬ hkawnˍ shaw yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, shu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyi bawˬ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e caw caw nyi bawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, Awˬ tehˬ awˬ naˉ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ leuˆ yuˬ k'ai le. Yawˇ te a ve chaw yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ chi yuˬ baˬ ve yoˬ. ပယ်ရှားခြင်း သီအိုရီ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ ma te le, ngaˬ shu geh lo heˍ yuˬ a ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shaiˍ piˇ a ceˇ. Awˬ pfuhˍ hk'a gaˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ kaꞈ teˇ hkoˆ hk'a gaˬ hawˇ leh awˬ hk'a leh pehˬ piˇ a k'oˆ ve, chi ve chi hk'e le ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve chi, a shu aꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le k'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ပယ်ရှားခြင်း သီအိုရီ chi ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yehˇ la ve yoˬ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tanˇ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te laˬ ve htaꞈ pa taw leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui caˉ lehˬ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ပယ်ရှားခြင်း သီအိုရီ k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ vawˆ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon, vawˆ chiˇ taˍ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a coˇ caˇ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma သီအိုရီ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ခြုံငုံခြင်း သီအိုရီ. ခြုံငုံခြင်း tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yuˬ coꞈ a nyi ve naˉ neˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ coꞈ a nyi ve oˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'a leh ခြုံငုံခြင်း သီအိုရီ chi ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ coꞈ nyi ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ve nyi ma teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ coꞈ nyi ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'a leh chaw teˇ hk'aˇ lo yaꞈ shawˉ chaw awˬ hiˉ hiˉ meuˬ a ve chaw teˇ hpaˍ chi nyi ma chi awˬ hiˉ hiˉ cawˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ nyi ma taˍ hk'aˇ chi maˇ shuˍ daꞈ. Chaw yaˇ ve nyi ma chi laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi ve htaꞈ yuˬ coꞈ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law le tehꞈ k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, chaw teˇ hk'aˇ lo hpaˍ shaˍ aꞈ kehˉ chaw yaˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a yeˇ uiˍ ve tehꞈ k'oˆ a ve le. Chaw teˇ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, လူတိုင်းဆန်ခြင်း chi ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. ခြုံငုံခြင်း သီအိုရီ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve, chaw yaˇ ve nyi ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yuˬ coꞈ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a cawˬ cawˇ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo aˬ ma teˇ maˬ le k'oˆ k'o, လူသားဆန်ခြင်း. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'a leh, yawˇ Liꞈ hpu taw hk'aˬ ve htaꞈ yuˬ leh ခြုံငုံခြင်း te a ve law le k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ teˇ chi htaꞈ yuˬ coꞈ a nyi ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o Luˉkaꞈ liꞈ teˇ chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ awˬ lawn naˉ, chaw teˇ g'aˇ chaw hk'awˇ dawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Suhˍ laˍ paˇ neˇ neˇ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ k'o awˬ hk'a leh, chi ve hpaˇ htaꞈ naˬ tuˬ te aˉ piˇ ve chi awˬ hk'a leh chaw hk'awˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw teˇ hk'aˇ lo nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw hk'awˇ ve nyi ma teˇ maˬ naˉ neˬ le. Oˇ shu cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, shu htaꞈ dawˆ hpehꞈ aˉ leh shu htaꞈ naˬ tuˬ te aˉ leh shu ve mawˇ jeˬ hiˉ yuˬ k'ai ve chaw hk'awˇ ve nyi ma chi teˇ maˬ naˉ. Hk'e k'o chaw naˬ chi ve teˇ yanˇ htaꞈ shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ aˬ. G'a k'oˆ k'o bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ mawˬ ve naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ bon hoˉ bon naˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ gaˇ piˇ aw laˇ k'oˆ k'o hk'a leh maˇ gaˇ piˇ. Aˬ ma pa taw leh maˇ gaˇ piˇ ve le k'oˆ k'o hk'a leh, yawˇ kaꞈ yawˇ hui ve kanˉ yawˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui ve kanˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yawˇ hui ve kanˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yawˇ ve kanˉ biˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te k'ai ve htaꞈ pa taw leh chi ve htaꞈ maˇ gaˇ piˇ. Awˬ leh meuˇ chi ve htaꞈ a shu ga piˇ le. Chaw yaˇ hpehꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ chi ve htaꞈ ga piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, nyi ma taˍ hk'aˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo yuˬ coꞈ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'a leh လူသားဆန်ခြင်း k'oˆ ve nyi ma chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Saˍmaˍriˆ ve nyi ma naˉ neˬ le. Oˇ ve chi awˬ hk'a leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ta te shehˍ hpaˇ, awˬ ta te shehˍ ma teˇ hpaˍ geh lo cawˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Bon heuˆ ve aꞈ kehˉ naˉ neˬ le. Bon aꞈ heuˆ leh ponˬ leuˉ ve aꞈ kehˉ လူသားဆန်ခြင်း k'oˆ ve nyi ma chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ sheˍ ve yoˬ ceˇ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o aˬ htoꞈ ma သီအိုရီ le tehꞈ k'oˆ k'o, ဖြစ်ဆွဲခြင်း သီအိုရီ. Maˇ biˇ ve htaꞈ pa taw leh k'awꞈ gu htehˍ, k'awꞈ htehˍ ve naˉ neˬ le. K'awꞈ htehˍ ve, hk'e k'o htehˍ ve သီအိုရီ k'awꞈ htehˍ keu piˇ a ve naˉ neˬ le. Awˬ ta te shehˍ hpaˇ awˬ ta te shehˍ ma k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui ဖြစ်ဆွဲခြင်း သီအိုရီ chi ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ te chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo ကျင့်ဝတ် nyiˇ maˬ htaꞈ yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve ကျင့်ဝတ်, awˬ lawn peuˬ ve ethics teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh aˬ ma le k'oˆ k'o hk'a leh ဒါတနိက ethics hpehꞈ ve philosophical ethics. Hk'e k'o philosophical ethics chi ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi chaw teˇ g'aˇ leh hpehꞈ a laˇ gaˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ cawˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ g'a cawˬ ve ceˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ shawˍ nyi puiˉ ve chi g'a cawˬ ve ceˇ. Shaˍ tiꞈ taˍ ve, shaˍ tiꞈ cawˬ ve leh hteˇ ve cawˇ ve cawˬ k'o hk'a leh ponˬ ve yoˬ ceˇ chaw awˬ hk'aw lo. Chi ve chi awˬ hk'a leh ဒါတနိက ve ကျင့်ဝတ် awˬ hk'aw lo Chaw teˇ g'aˇ leh hpehꞈ a laˇ gaˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aw leh cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ leh shawˍ nyi puiˉ leh shaˍ tiꞈ kaꞈ cawˬ leh chaw chi teˇ g'aˇ chaw hteˇ ve cawˇ ve k'o lehˬ biˇ lawꞈ ve tehꞈ shawˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve chi biˇ lawꞈ oˬ laˇ k'oˆ k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve ကျင့်ဝတ် hpawˇ lo, Christian ethics hpawˇ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve chi hk'e leh maˇ biˇ lawꞈ sheˍ ceˇ. Hk'e ve a pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi g'a k'awꞈ htehˍ tuˬ loˍ ve yoˬ ceˇ. Philosophical ethics awˬ hk'oˆ lo g'a k'awꞈ htehˍ ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a htehˍ tuˬ le k'oˆ k'o hk'e leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ htehˍ tuˬ ve chi hk'e leh, yonˍ ve, dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi ve shehˆ ceuˬ chi, yaꞈ sheh philosophical ethics awˬ hk'oˆ lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ htehˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yonˍ ve, dawˇ law ve, haꞈ pehnˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, shawˍ nyi yehˇ nyi puiˉ, shawˍ yehˇ puiˉ ve, shaˍ tiꞈ taˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw, chi hk'e le ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui loˍ ve yoˬ k'oˆ ve, theory chi ve shehˆ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi awˬ tan te shehˍ hpaˇ, awˬ tan te shehˍ ma teˇ hpaˍ lehˬ, g'a vawˆ chiˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. แปะชาခြင်း theory, ခြုံငုံခြင်း theory leh awˬ hk'e leh, ဖြည့်စွက်ခြင်း theory g'a htehˍ ve, yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a htehˍ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 17 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ lonˉ ngaˬ awˬ hk'aw lo awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ geh g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hk'e k'o awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ geh lo g'a cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ law le k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh biˇ lawꞈ jaˇ ve teˇ k'o maˇ heˆ naˉ ne leh, k'awˇ maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. K'awˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ naˍ baꞈ teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'e leh, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, အခြေခံအုတ်မြစ် naˉ ne le awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ piˇ le k'oˆ k'o, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a daꞈ ve naˉ ne g'a k'oˆ k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ meuˇ dawˇ, အခြေခံအုတ်မြစ် g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hpu shi maˇ heˆ ceˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ chi hpu shi maˇ heˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ aˉ lehꞈ hpehꞈ k'ai ve naˉ ne le shu nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ piˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ te ve nyi ma g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ ve nyi ma, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma chi awˬ hk'aw leh aˉ yaˇ maˇ heˆ awˬ ceˇ. Ngaˬ hk'a leh awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ, ngaˬ lehˬ awˬ hoˉ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ, chi pa taw leh ngaˬ lehˬ uiˍ jaˇ ve aˉ yaˇ pfuhˇ ve mehˍ, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ ceˬ hk'a dehꞈ te laˇ. Ngaˬ chi hk'e te oˇ hk'e te chaw te oˇ te k'oˆ leh awˬ hk'aw leh laꞈ naw juˇ a leh shu aꞈ tcuh leh tuˬ awˬ pon maˇ heˆ awˬ ceˇ. Yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi awˬ hk'aw leh shu hk'oˆ uiˍ jaˇ tuˬ awˬ pon, shu awˬ hk'oˆ lo hk'e tuˬ awˬ pon, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh tuˬ awˬ pon maˇ heˆ awˬ ceˇ. Yawˇ lehˬ awˬ ceˬ te ve nyi ma g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. Nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ g'a cawˬ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e pa taw leh, awˬ ceˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh peuˬ aˉ ve awˬ hk'aw awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui chaw teˇ hk'aˇ lo chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ ceˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ g'a te ve chaw teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh, shu aꞈ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon chi ve hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Kanˇ paˆ yehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ awˬ ceˇ, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ chi. Ngaˬ lehˬ awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve pa taw leh, aˬ meˆ ceh tiˉ yehˇ a, aˬ naˬ ceh tiˉ yehˇ a k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ ceˇ. Yawˇ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve aꞈ yawˇ g'a peuˬ ve pa taw leh, yawˇ g'a ve haꞈ pehnˇ ve chi ve shu geh lo kaꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon, shu aꞈ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve chi ve hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve dawˇ law kuiˬ leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maˍ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve maˍ tuˬ awˬ pon. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a cawˬ cawˇ ve yawˇ ve အရည်အချင်း chi, yawˇ ve bawehˆ hk'aˬ 20 maˬ g'a ve, awˬ kiˉ awˬ naˬ hk'aˬ ma daꞈ ve, hpu shi hk'aˬ ma cawˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ le k'oˆ k'o hk'aw leh, yawˇ chaw chi teˇ g'aˇ chi, yawˇ ve puiˉ ve ceuˬ ve yawˇ ve အရည်အချင်း chi hk'aˬ ma chiˇ aꞈ g'a ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve puiˉ ve ceuˬ ve yawˇ ve အရည်အချင်း teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ le k'oˆ k'o hk'aw leh, ဆက်ကပ်ခြင်း tehꞈ k'oˆ ve chiˇ aꞈ g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ chiˇ aꞈ g'a ve law hk'e k'o hk'aw leh, chi hk'e le te g'a tuˬ maˇ heˆ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le k'oˆ k'o hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve ha pa hpfuhˇ ha pa hpfuhˇ k'oˆ ve chi ha pa hpfuhˇ laˇ k'oˆ k'o ha pa hpfuhˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ထောက်ပံ့ကြေး chi ve aꞈ ceh yuˬ a leh awˬ hk'aw leh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh maˇ chiˇ aꞈ g'a ve law k'o hk'e leh uiˍ jaˇ ve kanˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Hk'e htaꞈ pa taw leh g'uˇ suhˍ hpawˇ leuˉ leh leuˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ ve ceh ceh ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ ve a yeˬ a chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui puiˉ ve chi ve teˇ maˬ chi hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui leh chiˇ aꞈ g'a ve law k'o hk'a leh, aˬ htoꞈ ma haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la kaꞈ tawˆ la. Awˬ ceuˬ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw tawˍ daꞈ hkanˍ g'a k'ai ve htaꞈ pa taw leh, a yeˇ uiˍ jaˇ ve leh chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ leh. Naˍ baˆ ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ meh g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Htuˇ-oˬ, saˍ laꞈ ma na lawˉ hk'a leh cheuˬ jaˇ law meh k'oˆ leh awˬ hk'a leh hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ tiˉ kuˬ leh awˬ hk'a leh le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ tiˉ ngaˬ tiˉ te leh awˬ hk'a leh oˇ hk'e le ngaˬ awˬ meh g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ awˬ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ uˉ hkeuꞈ g'a tcuhˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ hk'a yaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ tuˬ awˬ pon uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve uˉ tiꞈ chehˇ chi oˇ teˇ hk'aˇ lo g'a k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Naˍ baˆ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui laꞈ caˉ cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ caˉ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma laꞈ caˉ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu k'oˆ ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ yehˇ yehˇ te leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ tan te maˇ g'a. Ngaˬ hui aꞈ hteˇ liˇ cawˇ liˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aꞈ chi hk'e k'oˆ tuˬ oˇ hk'e k'oˆ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aꞈ yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'a leh Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh Liꞈ hpu chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le ve laꞈ caˉ g'a hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon chi loˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Awˬ kaˍ nu ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve laꞈ caˉ lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon naˉ ne le. To shaˍ ceh kaˍ ve maˇ heˆ leh hk'a dehꞈ g'aw leh hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ loˍ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh awˬ viˉ awˬ nyi hehnˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ te ve maˇ cawˇ kaꞈ, a chi ve teˇ hk'e taˇ ca k'oˆ ve meh, chi ve teˇ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi hehnˇ jaˇ meh k'oˆ ve le. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ daꞈ ve naˉ, a yawˇ hui awˬ hpu shi cawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yawˇ htaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a k'oˆ ma k'oˆ ve le. Hk'e pa taw ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi awˬ hpu shi maˇ heˆ awˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lehˬ, chaw ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chaw paˆ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw awˬ g'aˇ lonˉ oˇ ve maˇ heˆ awˬ ceˇ. Oˇ ve aꞈ kehˉ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve, Awˬ ha hpu geh lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ chi ve teˇ maˬ ceh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu geh lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a lawˬ yuˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Naˍ baˆ hiˉ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve အခွင့်အရေး, ngaˬ hui ve a hkaw anˬ, ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve အခွင့်အရေး chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ haꞈ awˬ tan te shehˍ hpaˇ, ngaˬ haꞈ awˬ tan te shehˍ ma teˇ g'aˇ te tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve aˉ yaˇ chi ve ngaˬ hui htaꞈ faˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ aˬ htoꞈ ma အခွင့်အရေး ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ le, ngaˬ ve a hkaw anˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Uiˍ la ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ, heh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ la ve geh teˇ geh heh la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a pfuhˇ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Zeˬ hkanˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ ceˇ. Ngaˬ hui ve အခွင့်အရေး chi zeˬ hkanˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve အခွင့်အရေး lehˬ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon g'a k'awꞈ te tuˬ ve kanˉ te maˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ leh meuˇ k'awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'a leh, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, shu chiˇ nyi, shu ngaˬ hui htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chi a shu htaꞈ g'a chiˇ nyi tuˬ awˬ pon loˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a chiˇ nyi ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve chiˇ nyi kuiˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve henˇ yuˬ kuiˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve စံပြပုဂ္ဂိုလ် chi awˬ hk'a leh a shu le k'oˆ k'o hk'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te aˉ ve law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te leh chiˇ aꞈ aˉ ve le k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve henˇ yuˬ kuiˬ leh ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ leh chaw paˇ oˇ paˇ maˇ heˆ, chaw hawˉ oˇ hawˉ maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hpawˇ lo ngaˬ hui gaˬ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Naˍ baˆ lonˉ hkawꞈ awˬ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ geh lo g'a cawˬ cawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ, Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ naˉ, maˇ hkawˇ k'o အခန်းကဏ္ဍ naˉ ne leh အခန်းကဏ္ဍ awˬ ta te shehˍ hpaˇ awˬ ta te shehˍ ma teˇ g'aˇ g'a te cawˇ ve awˬ vuiˬ kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 11 maˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. 11 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peuˬ naˍ baˆ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh a ma le k'oˆ k'o, jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ ve ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve chi ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce. Dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve htaꞈ te a k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh a meˆ a naˍ leh dawˇ sha tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Gawˬ k'ai tuˬ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve htaꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a jehˬ daꞈ ve yoˬ, g'a cehˇ daꞈ ve yoˬ, ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo, jehˬ daꞈ ve, cehˇ daꞈ ve, ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve chi ve htaꞈ te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ chi awˬ hk'a leh yaꞈ nyi awˬ ta te shehˍ hpaˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 16, kaˉ naˉ ehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo, Tawˇ naˉ ve 16 kaˉ naˉ ehˉ 7, nawˬ lehˬ G'uiˬsha nyi ma coˇ tuˬ te chehˇ ve k'o, nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ ve awˬ chawˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ ce. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ te chehˇ ve law k'o, nawˬ ve canˇ paˍ chi awˬ hk'a leh nawˬ ve awˬ chawˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baˆ teˇ ngaˬ hui a ma g'a te tuˬ le k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ ve kanˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui a maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ hpehꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui leh caˇ daꞈ yaꞈ daꞈ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi a ma hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o, hk'a leh awˬ chawˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve oˇ ve teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baˆ teˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Naˍ baˆ nyiˇ maˬ teˇ maˬ a ma g'a k'awꞈ te tuˬ loˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ maˇ g'a hk'awˇ ce leh, awˬ moˍ maˇ g'a te hpaˆ ce leh. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ta te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve အခန်းကဏ္ဍ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ chi awˬ hk'a leh, shu ve ceˇ caoˬ yaˇ htaꞈ ngaˬ ve ceˇ caoˬ yaˇ maˇ g'a te naˉ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ k'o yawˬ tehꞈ, ngaˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˬ ehˉ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ a laˇ ve pa taw leh, shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ ne ngaˬ ve ceˇ caoˬ hk'aw lo loꞈ laˇ e ne k'oˆ leh awˬ hk'a leh maˇ g'a g'awˬ keu k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'a leh yawˬ maˇ hk'awˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ heˆ te leh a ma te le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ taˇ te hpaˆ k'oˆ ve, shu ve awˬ moˍ paˆ k'ai tuˬ awˬ pon shu aꞈ ca juˆ keu ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ shehˍ ca te maˍ keu aˉ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ shehˍ ca te aˉ ve naˉ ne le. Oˇ hk'e le ve ngaˬ hui maˇ g'a te ce le. Chi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Yuˇdaꞈ liꞈ ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ liꞈ ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo a maˇ g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ moˍ htaꞈ hpaˆ daꞈ tuˬ te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu maˇ chehˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ ceh tiˉ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, Yuˇdaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ ehˉ 17 htaꞈ taˍ leh awˬ hk'a leh shaˍ tiꞈ piˇ taˍ ve, awˬ g'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ a ve awˬ taw hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ hpaˆ daꞈ tuˬ te ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve naˉ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ta te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, shu ve ceˇ caoˬ yaˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ca hiˉ yuˬ, maˇ ca lu yuˬ leh maˇ ca hk'awehˇ ve hk'a shuˍ, shu ve awˬ moˍ ehˉ hpaˆ k'ai tuˬ awˬ pon, shu ve awˬ moˍ lonˉ hpaˆ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ te ve chaw maˇ g'a hpehꞈ piˇ ce le. Awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Naˍ baˆ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, a htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, puiˉ ve cheuˬ ve chaw htaꞈ chehˇ kuiˬ g'a piˇ ve yoˬ ce. Ngaˬ te cheuˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ te g'a shawˍ, ngaˬ maˇ suh sheˍ k'oˆ leh awˬ hk'a leh le, ngaˬ tiˉ pfuhˇ k'ai ve maˇ hpehꞈ piˇ ce le. Ngaˬ te g'a shawˍ. Yawˇ awˬ hawˉ lo cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ ve ceˇ caoˬ yaˇ awˬ hk'aw lo cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te maˇ g'a la law. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma chaw te g'a jaˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh kanˉ maˇ hpehˇ k'ai-o ve naˉ ne le. Oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ piˇ ce le. A shaꞈ uiˍ la kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ ne le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cheuˬ ve puiˉ ve chaw k'o, cheuˬ ve puiˉ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve chehˇ kuiˬ piˇ leh awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ teˇ geh g'a te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce le. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ naˍ baˆ shehˆ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ g'a yuˬ tiˍ taˍ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne le. Kanˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui ceh tiˉ suh law hk'a tiꞈ maˇ g'a pfuhˇ tiˍ taˍ. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ cheuˬ ve k'o, cheuˬ ve chaw htaꞈ keunˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi leh chehˇ kuiˬ g'a piˇ puiˉ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui g'a coˇ caˇ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'aw jaw htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw g'a hpehꞈ piˇ-aw ce. K'aw jaw htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve bon yehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'a k'oˆ k'o hk'a leh Liꞈ hpu piˍ co-e htaˇ g'a k'oˆ k'o shu aꞈ kehˉ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ ti naˉ ne leh k'aw jaw. Hk'e k'o G'uiˬsha ve k'aw jaw chi ve teˇ maˬ htaꞈ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ g'a teh ve yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve k'aw jaw htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve awˬ hk'aw lo te gaˇ ve hk'a shuˉ te ve oˇ hk'e le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a jaw k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve k'aw jaw chi ve chi ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo k'aw jaw hk'oˆ taˆ la ve teˇ pawˆ yoˬ law k'o, ngaˬ hui veuꞈ ve k'aˇ ve htaꞈ taˍ leh, g'a k'oˆ k'o oˉ k'oˍ shiˍ aꞈ taˍ leh naˉ ne le shaˍ tiꞈ tanˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh bon yehˬ lo laˬ leh, nawˬ awˬ hk'a leh mui hk'aw ciˉ mui a le k'oˆ leh awˬ hk'a leh, hk'aˬ hk'e kaꞈ a shu k'aw jaw hk'oˆ taˆ e ve, chi hk'e le ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui g'a jaw k'ai tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Veuꞈ ve k'aˇ ve teˇ hpaˍ k'aw jaw hk'oˆ mui ve aꞈ taˍ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi mui gaˇ ve hk'a shuˉ maˇ mui ce. K'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ a leh awˬ hk'a leh hkui sheh naˇ laˇ naˇ laˇ viˇ liˇ viˇ liˇ teˇ guiˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ a leh awˬ hk'a leh hkui k'oˆ lo hk'aw e te ve chaw teˇ hpaˍ, k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ a leh awˬ hk'a leh zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve teˇ hpaˍ, chi hk'e le maˇ hpehꞈ piˇ ce. K'aw jaw hk'oˆ lo taˆ e tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi veuꞈ ve k'aˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh buiˇ buiˇ kuiˬ kuiˬ te leh k'aw jaw hk'oˆ lo taˆ e ve maˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve le. Kehˬ leh ve awˬ hk'aw lo, taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, k'aw jaw htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui veuꞈ ve k'aˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaw ve tawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve awˬ hpawˇ ba tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve yoˬ ce le. Hk'e pa taw leh k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ a leh awˬ hk'a leh g'uiˬ guiˇ tuˬ taˇ k'oˆ guiˇ k'oˆ ve naˉ ne le. K'aw jaw k'oˆ ve chaw g'uiˬ guiˇ kuiˬ, g'uiˬ guiˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ guiˇ tuˬ ve awˬ ti maˇ heˆ. G'uiˬ guiˇ tuˬ k'oˆ daꞈ tuˬ awˬ ti chaw awˬ kaˍ nu awˬ baˬ hpawˇ lo cawˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh haˍ taˆ te tuˬ awˬ ti maˇ heˆ k'oˆ ve k'aw jaw chi awˬ hk'a leh, k'aw jaw hk'oˆ lo haˍ taˆ taˇ te. K'aw jaw htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'aw jaw htaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a teh ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo teˇ hpaˍ ca k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, k'aw jaw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi k'o awˬ hk'a leh, aˬ ma teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ la-oˬ law le k'o k'o, a goˍ na kanˉ pehˍ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ la-oˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh, cuˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gaˆ baˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. K'aw jaw te a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkawˉ yehˬ k'oˆ teˇ hpaˍ awˬ piˍ awˬ suhˉ htuiˉ hk'a biˇ le, k'aw jaw hk'oˆ lo chi hk'e le teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a te ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh k'aw jaw htaꞈ kehˬ leh g'a cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'aw jaw htaꞈ g'a daꞈ kehˬ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. K'aw jaw htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te ve hk'a shuˍ, k'aw jaw chi ve teˇ maˬ htaꞈ yehˇ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ to kaꞈ g'a daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve le. Pehˆ le le taˇ te le. K'aw jaw htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon a yehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ ce le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, piˇ laˇ ve kanˉ htaꞈ ha lehˬ ha k'a te ce. Ngaˬ hui htaꞈ kanˉ teˇ maˬ leh piˇ laˇ kaꞈ, kanˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui leh maˇ ha lehˬ k'o, awˬ yanˇ ceh peu eˬ ve yoˬ. To shaꞈ te a te tcuh laˇ ve kanˉ to shaꞈ ceh peu eˬ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ laˇ k'o k'o awˬ bon chi maˇ cawˬ. Hk'e ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Maꞈhtehˍ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, saˍ piˆ hko shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh, ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ hpaˍ jo chehˇ a laˇ ve kanˉ maˇ cawˬ cawˬ te laˇ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ hpu teˇ htehꞈ pehꞈ laˇ k'o naˉ, aˬ meuꞈ teˇ pawˆ taˇ vaˇ k'awꞈ k'ai k'o kaꞈ chaw mawˬ k'o hk'a leh laˬ, nawˬ htaꞈ teˇ htehꞈ pehꞈ laˇ k'oˆ ve le. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ k'awꞈ mawˬ k'o kaꞈ laˬ, teˇ htehꞈ pehꞈ laˇ k'oˆ ve. Hk'e pa taw leh kanˉ te tcuh ve chaw chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'a leh mvuhˇ hpeuꞈ la leh kanˉ te ve awˬ yanˇ jehˇ k'ai la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ te ve leh oˇ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a gaˬ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpu hk'a shuˍ piˇ ve k'o naˉ, oˇ ve htaꞈ pa taw leh teˇ naꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ, po htoˇ ngaˬ hui awˬ hk'a leh teˇ naꞈ teˇ suhˆ kaꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yaꞈ sheh htaˇ te ve lehˬ teˇ htehꞈ maˇ g'a cawˬ. Ngaˬ hui lehˬ oˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ chi ma maˇ g'a cawˬ. Hk'e pa taw leh aˬ ma pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ k'o teˇ htehꞈ ceh pehꞈ laˇ ve le k'oˆ leh, oˇ teˇ hk'aˇ lo maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi tawˆ la ve naˉ. Hk'e k'o hk'a leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ to aˬ hpawehˇ choˆ lo yaˇ miˇ taˍ uˍ hkanˍ te tuˬ awˬ pon kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ ma na lawˉ hk'a Laˇ huˍ aˬ hpawehˇ choˆ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ taˍ uˍ hkanˍ ca te laˇ, nawˬ htaꞈ teˇ ha pa ve chi hk'e maˇ pehꞈ laˇ maˇ k'oˆ laˇ mehˍ le. Hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui yaˇ miˇ Laˇ huˍ aˬ hpawehˇ choˆ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ taˍ uˍ hkanˍ loˍ ve pa taw leh nawˬ ca te laˇ k'oˆ leh ngaˬ haꞈ kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ ca te laˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw ngaˬ hui hpu shi aꞈ nyi leh te ve law k'o hk'a leh maˇ ha lehˬ g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ ne leh maˇ heˆ le. Hk'e htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a te tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ maˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Naˍ baˆ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ ta te shehˍ hpaˇ chi, chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve ceˇ. ယဉ်ကျေးမှု naˉ ne le k'oˆ gaˇ ve chaw, daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ a nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma lonˉ ngaˬ hui henˇ laˬ ve pa taw leh chaw teˇ hk'aˇ lo ယဉ်ကျေးမှု awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh shu ve ယဉ်ကျေးမှု shu ve chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a yawˆ yan tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Tcuh yaˇ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 14, kaˇ naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo, Tcuh yaˇ liꞈ 14 kaˇ naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo aˬ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, yaꞈ hk'aˇ tcuh yaˇ Baˍnaˍbaˆ leh Pawˇluꞈ awˬ lawn oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ tzuhꞈ suhˍ leh chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo g'uiˇ loꞈ e leh k'oˆ ve k'o, hk'e k'o chi ve chi awˬ hk'a leh kaˇ naˉ ehˉ chi ve teˇ maˬ ceh, chaw teˇ hk'aˇ lo g'a ve teˇ ceuˬ naˉ ne le, oˇ ka naˉ hiˉ te leh g'a nyi k'o, yawˇ ve awˬ lawn hk'a tawˍ leh g'a mawˬ tuˬ yoˬ. A maˇ g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hk'aˇ lo Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ chaw Luˇteraˆ venˇ lo gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve k'o, aˉ poꞈ tzuhꞈ baˬ ve k'oˆ ve le, chaw moˍ lonˉ kaˬ lo g'euˆ loꞈ e leh aˉ poꞈ tzuhꞈ baˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ chi shu chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ kaˬ lo loꞈ e leh aˉ poꞈ tzuhꞈ baˬ ve le k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yawˇ ve yehˬ ceˇ mvuh awˬ hk'aw lo chi hk'e cawˬ ve yoˬ ce. Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ chi Luˇteraˆ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ naˉ ne le, oˇ ve htaꞈ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la tuˬ awˬ pon yawˇ yonˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ tu leh juˇ k'ai k'oˆ piˇ leh, oˇ ve hpaˇ chi pawˆ tu a leh awˬ hk'aw leh juˇ a leh yaꞈ k'aw juˇ puiˉ ve oˇ ve naˉ ne, oˇ ve awˬ lawn naˉ ne le. Hk'e k'o, Pawˇluꞈ k'oˆ a ve htaꞈ pa taw leh chaw juˇ ve hpaˇ teˇ co k'oˆ e kaꞈ yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ puiˉ ve chi yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ Luˇteraˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw moˍ lonˉ chi g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma k'oˆ le k'o k'o, paw htoˇ nawˬ haˉ nyi laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve le. Yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ yuˬ a leh ce le, haˉ nyi laˇ, haˉ nyi laˇ ce. Yaꞈ nyi G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ te leh awˬ hk'aw leh ce, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon naˉ ne le. G'uiˬsha chi chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ te leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui geh lo laˬ law mehˍ, haˉ nyi laˇ-oˬ mehˍ, haˉ nyi laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, luˇ hkawˇ neˆ ve tawˇ hkawˇ yaw leh chaw moˍ lonˉ chi k'oˆ ve yoˬ ce. Aˬ ma pa taw leh le k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ htaꞈ pa taw leh chaw yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ ve chi chaw yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la ve htaꞈ pa taw leh, anˇ tuˬ awˬ heˆ chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la-oˬ law k'oˆ ve chaw hk'a shuˍ te a leh, oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hui chi aˬ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh Baˍnaˍbaˆ k'o awˬ hk'aw leh cuˇ shaˆ tehꞈ k'oˆ leh meh piˇ ve yoˬ ce. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh yawˇ hui ve neˇ G'uiˬsha, yawˇ hui ve G'uiˬsha ve awˬ meh naˉ, htoˇ Baˍnaˍbaˆ k'o awˬ hk'aw leh cuˇ shaˆ G'uiˬsha law mehˍ k'oˆ ve naˉ ne le g'a k'oˆ k'o, Pawˇluꞈ k'o awˬ hk'aw leh Heˍmeˍ tehꞈ k'oˆ ve ce. Pawˇluꞈ k'o Heˍmeˍ tehꞈ meh piˇ ve. Pawˇluꞈ k'o awˬ hk'aw leh neˇ G'uiˬsha Heˍmeˍ, Heˍmeˍ hpehꞈ ve law chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ leh awˬ hk'aw leh yawˇ hui ve laꞈ shawˍ hkawˉ taˇ teˇ hpaˍ yuˬ e laˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha laˬ-oˬ law mehˍ k'oˆ ve naˉ ne le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha taˇ e k'oˆ leh suhˉ ve hkawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh nuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ chiˇ laˇ leh awˬ hk'aw leh Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ tuˉ tanˇ tuˬ awˬ pon chaw moˍ lonˉ chi g'uiˇ laˬ ve ce k'oˆ ma le. Ceh ceh nuˇ nuˇ leh te laˬ ve. Hk'e k'o awˬ lawn chi ve htaꞈ Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ chi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yawˇ hui nehˬ chi awˬ hk'aw leh aˬ ma te le k'oˆ k'o, chaw moˍ lonˉ kaꞈ g'uiˇ loꞈ e leh awˬ hk'aw leh yawˇ hui ve aˉ poꞈ teˇ pawˆ teˇ tzuhꞈ suhˍ ve ce. Hk'e k'o aˬ ma pa taw leh yawˇ aˉ poꞈ chi ve tzuhꞈ suhˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve yehˬ ceˇ mvuhˇ yawˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ aˉ poꞈ tzuhꞈ suhˍ ve yehˬ ceˇ mvuhˇ oˇ hk'e te cawˬ ve yoˬ ce chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e htaꞈ pa taw leh Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ nawˬ hui hk'a shuˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ neˇ G'uiˬsha maˇ heˆ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ, ngaˬ hui lehˬ chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw nyi ngaˬ lehˬ nawˬ hui leh hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ chaw moˍ lonˉ kaꞈ leh g'uiˇ loꞈ e leh awˬ hk'aw leh aˉ poꞈ tzuhꞈ suhˍ ve yoˬ k'o, aˉ poꞈ tzuhꞈ suhˍ maˍ piˇ ve yoˬ k'o, chehˇ maˇ taˍ leh awˬ hk'aw leh yaꞈ taw hkawˇ a shiˍ awˬ shaˍ laꞈ lonˉ teh leh aˉ poꞈ ca tzuhꞈ suhˍ ve maˇ heˆ le. Yawˇ hui ve yehˬ ceˇ mvuhˇ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui ve yehˬ ceˇ mvuhˇ htaꞈ leˇ saˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ taˇ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui shu ve yehˬ ceˇ mvuhˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a taˍ pehˆ. Shu ve yehˬ ceˇ mvuhˇ, shu geh lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ shu ve yehˬ ceˇ mvuhˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo shu te ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaꞈ g'a k'awꞈ g'aꞈ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce le. Hk'e pa taw leh, shu geh lo gaˬ k'o shu hk'aˬ hk'e te ve law le naˉ ne le. Ngaˬ peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaˇ henˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, Philippines lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ miˇ nyi laˬ hkanˍ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve aˬ maiˆ g'awˆ baˬ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ maiˆ g'awˆ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ maiˆ g'awˆ baˬ ve sha jaˇ k'awꞈ g'awˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaꞈ taw jaˇ ngaˬ hui geh lo. Hk'e htaꞈ pa taw leh yawˇ hui aˬ maiˆ g'awˆ baˬ ve chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ ve law k'o, luˉ k'o ehˉ k'o luˉ k'o ehˉ kuiˬ kuiˬ. Ngaˬ hui caˇ maˇ peuˬ ve awˬ leuˉ teˇ hpaˍ kuiˬ kuiˬ k'o kuiˬ kuiˬ. Ngaˬ hui dawˬ ve iˉ kaˆ k'o, iˉ kaˆ, awˬ ve iˉ kaˆ bawˆ kuiˬ kuiˬ te kaꞈ, ngaˬ hui coffee dawˬ ve coffee hkehˇ kuiˬ kuiˬ k'o coffee hkehˇ kuiˬ kuiˬ te kaꞈ, ngaˬ hui shiˆ aˍ ve tissue teˇ hpaˍ kuiˬ kuiˬ k'o te kaꞈ, plastic teˇ hpaˍ kuiˬ kuiˬ k'o kuiˬ kuiˬ te kaꞈ, hk'a dehꞈ pehˬ leh awˬ hk'a leh oˇ kuiˬ kuiˬ maˇ gaˬ ceh ceh hk'a dehꞈ yuˬ chi kuiˬ yuˬ e leh kuiˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'a leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e te chehˇ leh naˉ leh chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ ceˇ mvuhˇ, shu ve yehˬ ceˇ mvuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leˇ saˇ tuˬ awˬ pon, henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ haˍ kuiˬ htaꞈ teˇ geh gu ngaˬ hui teˇ geh tiˉ taˇ te ceˇ haˍ kuiˬ tawˆ la k'o awˬ hk'a leh, hiˉ maˬ teˇ maˬ ka tiꞈ yeˬ piˇ. A shu ve kanˉ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve hk'e, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ. A shu yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ. A shu yawˇ tehˬ ve siˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ. A shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ suhˍ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ g'a tuˬ htaꞈ maˇ nyi ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ htaꞈ te ve chi ve chi ngaˬ hui ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. G'a tuˬ htaꞈ tiˉ nyi k'o ngaˬ hui maˇ ha lehˬ g'a ve law le, yaꞈ sheh awˬ na k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ uiˍ la heh la-oˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ Teˇ chi maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, SPECS k'oˆ ve chi ve ngaˇ mehˆ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a taˍ ve yoˬ ce. Awˬ lawn peuˇ S teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh a ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, stumbling block chi ve chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui htaꞈ hkui htiˆ poˬ paiˍ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, co ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a jaw k'ai ve yoˬ ce. Nawˬ awˬ tan te shehˍ hpaˇ te ve chi ve htaꞈ nawˬ ve awˬ meh luˬ k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ ve aˉ yaˇ chi yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ kanˉ maˇ hpehꞈ e tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ htaꞈ hkui htiˆ poˬ paiˍ tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ co ve teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai g'a ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ ce. Nyi P teˇ mehˆ chi awˬ hk'a leh promise, ka tiꞈ naˉ ne leh, nawˬ maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ k'o hk'a sha sha ka tiꞈ taˇ piˇ k'oˆ ve, ka tiꞈ leh piˇ aˉ k'o hk'a hpehꞈ te k'oˆ ve naˉ ne leh, shehˆ mehˆ teˇ mehˆ example, example k'oˆ k'o ponˬ tehˆ te naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'a leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chi henˇ yuˬ kuiˬ naˉ ne leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ to chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi shu chiˇ nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ ce. Awˇ mehˆ teˇ mehˆ chi commandment naˉ ne leh, commandment chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve aˬ mehˆ naˉ ne leh, G'uiˬsha ve aˬ mehˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ ce. Awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ S chi aˬ ma le k'oˆ k'o sin, venˇbaˆ naˉ ne leh, venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a jaw k'ai ve yoˬ ce. Ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te tuˬ awˬ pon naˉ ne leh, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh taˍ loˬ, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te keu loˬ naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, liꞈ mehˆ ngaˇ mehˆ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ jaw k'ai ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ chi teˇ maˬ shu ve hkanˍ caˇ kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na piˇ ce. Shu ve hkanˍ caˇ kuiˬ htaꞈ pehˆ leh leh taˇ te piˇ, hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi kanˉ awˬ vuiˬ chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'a leh awˬ tan te shehˍ hpaˇ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ ma teˇ hpaˍ g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ leh meuˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ mehˆ g'euˆ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ce. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi shu hk'a peu-eˬ nyi ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi mehˆ g'euˆ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mehˆ g'euˆ htaꞈ nyi ve, mehˆ g'euˆ htaꞈ a shu kaꞈ nyi nyi k'o, a shu yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ nyi ve htaꞈ pa taw shu aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw leh shu G'uiˬsha htaꞈ mawˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui htaꞈ nyi nyi leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha mawˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ tan te shehˍ hpaˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui mehˆ g'euˆ hteˇ ve cawˇ ve mehˆ g'euˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui htaꞈ shu nyi nyi leh G'uiˬsha mawˬ piˇ k'oˆ ve naˉ ne le. Ngaˬ hui htaꞈ nyi leh shu venˇbaˆ teˇ mawˬ k'ai k'o leh ngaˬ hui lehˬ mehˆ g'euˆ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh G'uiˬsha htaꞈ mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ chi htaꞈ pa taw yawˇ chehˇ ve cawˬ ve k'oˆ ve chaw teˇ hk'aˇ lo yawˇ k'oˆ ve chi a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o hk'a leh awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ tan te shehˍ ma k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ awˬ tan te shehˍ ma teˇ g'aˇ chehˇ ve cawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve le k'oˆ k'o, shiˍ yaꞈ veˆ htaꞈ shuˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Shiˍ yaꞈ veˆ tawˇ neˇ paˇ naˉ ne le. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6 kaˉ naˉ 28 awˬ hk'aw lo shiˍ yaꞈ veˆ awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ bon maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh hehˆ puiˉ hk'aw lo cawˬ taˍ ve shiˍ yaꞈ veˆ ehˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ aꞈ kehˉ shiˍ yaꞈ veˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˍ yaꞈ veˆ ehˉ chi ve teˇ veˆ chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo cawˬ ve htaꞈ pa taw leh le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo chehˇ a ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui g'a chehˇ cawˇ ve chehˇ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma teˇ hk'aˇ lo le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui paˇ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ neˇ lo k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ, shiˍ yaꞈ veˆ hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ a ve, oˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chehˇ ve cawˬ ve chi ve g'a hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Hk'e k'o hk'e leh awˬ nu teˇ mehˆ chi ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve chi, ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a shuˍ piˇ tuˬ le k'oˆ k'o, g'uˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'a shuˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ce. Heˍbrehˇ 12 kaˉ naˉ 1 awˬ hk'aw lo g'uˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ g'a shuˍ piˇ ve ce. Heˍbrehˇ 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui g'uˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw g'uˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ lo nyi a leh, oˇ awˬ hawˉ paˇ lo nyi a leh maˇ g'uˇ mehˍ le. Oˇ g'uˇ suhˉ lo hk'a dehꞈ nyi a leh yawˇ hk'a dehꞈ g'uˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve paˉ daꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon yawˇ mehˆ shiˍ hk'a dehꞈ nyi a leh yawˇ g'uˇ ve yoˬ. Yawˇ g'uˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hehˇ hkuiˬ hehˇ taˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ yuˬ. Awˬ to k'awehˬ lawehꞈ te leh awˬ hk'a leh yawˇ ve paˉ daꞈ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ g'uˇ k'ai ve yoˬ ce. Hk'e htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, g'uˇ shehˍ hpaˇ hk'a shuˍ hawˉ hawˉ beuˬ beuˬ ve awˬ vuiˬ awˬ taˆ teˇ hpaˍ maˇ pfuhˇ leh, g'uˇ suhˉ paˇ lo ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ hk'a dehꞈ chiˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon chi ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ chi awˬ hk'a leh aˬ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˇ yaw shaˉ yaw ve leh ngaˬ hui te ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˉ lehꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ ce le. Aˉ lehꞈ yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ k'ai-oˬ. Aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ maˇ heˆ, aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aꞈ maˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kanˉ chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te k'o maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn k'o ngaˬ aˉ lehꞈ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh, yehˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ e leh yuˬ yehˇ ve, oˇ hk'e le ve aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon awˬ ta te shehˍ hpaˇ, awˬ ta te shehˍ ma teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ cawˇ shawˍ le. Aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a yuˬ baˬ cawˇ le. Ngaˬ hui a ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ chawˇ shawˍ law le k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ pehˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.